Parlez-vous Pälzisch? Ha, en Pälzer dut sich net lang ziere. Der braucht kä Sproche zu studiere. Mit seiner Pälzer Schnut, der echt, do kummt er iwwerall zurecht. So sin drei Pälzer ugeniert uf Frankreich, uf Paris kutschiert. Un mit ihrem Sprochnaturtalent, do hän die alles glei gekennt. Grad hocken se im Restaurant, der Karl, der Seppel un der Jean. Jetzt ruft der Karl zum Kellner hi: „Her du, Garçon, vite, vite, Menü, verstehst? Compris, manger, mir wollen Fressage. Oui, dreimol, fer die ganz Bagage. Bringst Mayonnaise, Filet, Kotelett un vorher Bouillon un Omelette. Dreimol Karott mit Frikassee, doch nix zu fett, ich Diarrhee, gell? Un dann e Dreckschipp voll Pommes frites. Pommes frites, oui, dreimol, fer zu dritt.“ Der Kellner schmunzelt un heert hi: „Merci, Monsieur.“ Er hot compris. Der Jean sagt: „Moussé als Dessert, Fromage de Brie, drei Camembert un Bordeaux, kühl, schunscht grand Malheur, am beschte vorher Kiehlschrank, Frigidaire.“ Un später froen se uf'm Gang: „Pardon, wo do Amusement? Mit Promenade un mit Boussage, avec Chérie, mit schää Visage un mit Champagner et zwee Pull. Doch mir, Mademoiselle, nix alt Schatull. Un nix zu deier, die Affaire, mir net viel Franc, mir Amateur.“ Noch drei Dag hab ich se widder gsehe. Ach Gott, was war inzwische gschehe? Ihr Auto, des war eigedrickt. Un ach sunscht waren se net so recht beglickt. Der Sepp, er sagt vor der Garage: „La Limousine, Karambolage. La Portemonnaie Machull, oh je, un nix Reservoir, nix Casier. Zu viel Amour, zu viel Souffleur, Maschin kaputt, jetzt Bankrotteur. La guerre finie, Paris, bonjour. Die ganz Bagage, tout de suite, retour.“